sa maging anak mo, maipasa mo kasi maganda po so yung practical skills na na-acquire mo na hindi lang mapagkakitaan, ma-share mo pa rin po sa iba. And tama po yung sinabi ni Sir Jer kanin na parang yung mga PDL gusto nilang makita yung mga outsider na parang pag pumasok ka doon, para kang ilaw na pag nakita ka nila, Tama. para kang pag-asa. Yes. Oo. Andito ang mga taga-BIO na nagbibigay pag-asa sa amin. Para kami at least maliwanagan sa buhay, magkaroon ng direksyon ng kailangang buhay. Yes. Tama. So tapos magamit yung mga tinuro sa kanila sa paglabas nila sa bilangguan. So nagpapasalamat po ako sa aming project leader, sa lahat po ng mga involved dito sa project na ito na naisama po ako dito at naishare ko din po ang lahat ng aking makakaya at knowledge po para maturuan po ang mga PDLs. So, salamat po. Opo. Tama, sir. Well said, sir. Sabi baga, sir, mga sirs, mga professors, may hiling mo daang sa imong tunay na kakayahan pag igwa kaning kakayahan na tumabang. Yes. Ta gustong sabihon, kaya mo na ang sadiri mo. Yo po. Kaya gusto mo nang i-share yan sa iba, ihiras sa iba yan. Para pong ano siya sir, so mas mahalaga pa siya kaysa sa kwarta. Oo naman, yes, sir. Kasi so sa knowledge na i-share mo, magamit nila habang buhay po. Yes. Ang ano man baga sir na skills na naging parte kan lawas ta, parte na yan kan lawas ta. Garo mo sa yan sa muya, sa media, sir, sa journalism. Pag naka-out ko na magsurat, habang buhay ka ng tatao, sir, magsurat. Dahil na nang makakapuknit kayo sa imo. Tapos Bisan nga, maski habok mo ng isipon, kamu baga sir na mga sa practical na ano. Actually, ang busit talaga, dakulunong ka mo ning kakayahan. Grabe. Mayamanon ang busit sa mga teknolohiya na pwedeng ihiras sa mga komunidad na nangangaipo, sir. Dahil na yan pwedeng tawadan. Yes, sir. Dahil na po ang pwedeng tawadan. Ang kagayunan lang digit, talagang pigpipili kita baga dyan sa BIO. Ano talaga ang mga sektor, mga komunidad na grabe ang pangangaipo sa satuya dahilan nga ni kansa ng sitwasyon, asin dahilan kansa ng kawaranin kapasidad na makaukod kang ma-acquire ang skills na ito dahil waraaning kwarta. Dahil makaduman sa Dahil mga technical schools na pwede. Opo. And in dahil sabi yun po may kwarta sinda, nakakulong. Kaya dinulok, talinaog taluban na sa indang mga lugar. Yes, sir. Nagde-joke nga niya ako, sir. Sabi ko, siguro niya ako pagabos ng mga jails, ma-spread out na ining extension Yes. activity na ini Opo. kang buset, kang BIO, mababawasan mga paradama sa loob. Ano sir? Taduman baga ang pastime mo. Yung baga sabi ni professor, sabi niya, mapauton baga sir na paghapon dahil kang pigigibo. Ano po? Kita nga may mga trabaho na pagtuod kang mahiroong ka baga sir, very mobile ka. Pag di ka ng pigiro, ang feeling mo, garba ko ako productive. Di ka pa ni 30 minutos na dahil naghihiro. Yung baga sir, ang Yes, sir. naka-embed na sa tuya, na dahil taman yan around, na partit talaga kan mga buhay ta. So, sir, maliban duman sa sa mga nabanggit na nindo, ano pa sir ang mga naging aktibidad nindo duman sa naug kang jail na habang pigta-transfer tang skills and ano pa ang nahihiling nindo, sabi ko nga ni na pwede pang ma-improve in case ano pang dagdagan pa ang budget, pahiwason pang extension, magdagdag pa ning team para mas dakula ang masakop na venue. Ano po kaya? Ano po ang nindo dito? Actually, sir, yung last na component kay ning extension program ako po naging trainer. So Okay. sa kuya naman ining experience. Okay, sige sir. So masasabi ko halit duman sa man nagturo sa inda from the first na topic hanggang sa last. Masasabi ko na naging nagbunga po ining samuyang project mi. Takunda day man sinda po makakabuo kay ining pinagibo kong project. Sige, tama. So tinuruan sinda magsulda, tinuruan sinda magbasa kang component, tinuruan sinda mag-testing. So ito po gabos na skills na ito sa pagbasa, sa pagsulda and pag-assemble sa kuya po nag-emanate, so talagang nangyaring skills transfer. Okay. So ang ginibo ko duman ay tinuruan ko sinda magibo kay ining Bluetooth speaker. Wow, nabanggit So, yan ni Dean kang Yes, sir. last time. Sige sir, go ahead. So yun po, bale, sabi ko nga bako nga ni ini basic na ginibo mi. Sabi ko, lagan ko kitwist. Taning talagang naukudan nila, tataw talaga sinda. So nangyari, nagpagibo akong apat, gabus man po, nagtanog.
Wow. So successfully. And duman po sa culminating activity, napailing talaga duman na ining mga persons deprived of liberty, may kakayahan man talaga, makaupod pa. And panadagdagan pa yan, mas lalo pang magiging confident sila. Pag luwas nila duman sa bilangguan, talagang pwede na nga, sabi ni Sir, pwede na po di ba? Mag-business, kung self-employment. Kasi we have difficult times na maging employee talaga. So wag lang doon makukulong sa sa skills na for employment, but you can also do business. And yung pag-assemble ng ibang bagay, kahit hindi doon sa Bluetooth speaker, makakabuo sila kasi marunong sila mag-solder. Yan, yung pinaka-basic na skill po ng electronics. And so pagbasa talaga ng component, number 1 po yan. Actually, sir, kung minsan baga, halimbawa ordinaryo kang household, naraot ang gamit mo, dahil mo aram kung saan mo dadarahon. Totoo po. Yan na, sir. Tapos madumang ka na sa midbid mo, ay si ano, mahiling mo, dahil mo pangini makukuha sa sarong simana pa. Pero ang hiling mo pa silang, kundi loaded din mga trabaho. Yes po. Oo. I don't know, abo ko man ko tang expounding yang medyo negatibo, pero pilitin yung banggito lang para maging mas positibo pa kita. Kada ka lang kaya baga sa mga Filipino, I don't know kung yung pag-aadal ka mo kanyang nabasa, gusto gumamit lang, sir. Mga consumers lang kita. Bako kitang creators. Kaya diyan kita dito kang made in China. Iyo po, sir. Dagdagan ko po yan. Kasi po, dyan nahiling po kang nahiling kang mga technology producer na ang Pilipinas is an end user or consumer. End user niyan. Consumer. Tama, So, tama. kulang po sa tuya nag-engage yan sa mga practical skills. Kung saan po, para at least magamit na sa mga skills na yon para pagkadalan sa mga technology. And sarap po yan po sa medyo, kasabagan, nag-oron po kami sa eskwela na medyo, kang gobyerno na minsan, sa research on technology po kita, medyo, Iyo, sir. kita, kaya Iyo talaga. we cannot create technology. Oh, Yan po ang kapurit katotohanan kisa. po. Bawang po sa pag-degrade sa Iyo, po kaya. Yes, po. Reality sir. po, we cannot create technology. We only use technology or Users. a consumer lang po tayo. And nangyari since it's because na naging affordable po yung technology. Siyempre yung tao iniisip na lang, sir, yung comfort. Bumili. Tama. And out of necessity. Minsan, makita mo halimbawa sa bahay, meron kang 10 cellphone, halos sira na yung karamihan. Sige lang bili mo. And in fact, if you have the knowledge or practical skills, kaya mo siyang gawin. Iyo Actually, po. ngayon pong panahon is, ang internet po, napakagandang source na ng, Yes. pero pipiliin mo pa rin po. Oo. Lahat po dyan, lalo sa YouTube, pwede mo pong makita halos lahat ng mga, or matutunan yung mga skills na yun. Yung mga how-tos, how How to to, do. mga DIY, DIYs. kung ano pag po. So, nasa tao na po kung paano niya gagamitin yung technology ng maayos para ma-improve yung sarili niya or matulungan niya sarili niya. Na kahit po any household individual or kahit housewife po, kaya na niyang ang ano lang po talaga yan is yung safety. Ang iniisip na lagi, safety. Sir, duman po sa mga projects na nagibutan na manungodig sa extension activity na ini. Ano sir mga personal nindong obserbasyon diyan sa laog kang jail na practice ninda na pwedeng somehow nakatabang man para mas lalo sinang maging interesadong makaokod. Gusto nindang makapacitate. Anong nahiling nindong nag-interview po lamang kamo sir sa mga pigte-training nindo. Ano ang sabi ninda diyan na gusto man talaga ninda kainin makaokod, kaya lang da ining opportunity or what, o talagang makakapacitate sinda pagluwas, sabi mo nga ni Professor, na sabi ni Sir Sales na, ay, igo akong brubit-bit. Opo. Nakulong ako dahil ako nagdusa lang kung ano man ang naging kasalan ko sa lay, sa batas. Pero nakaukod ako na dahil ko maninipig aasahan na mangyayari sa kulungan. So mga araw ba kayo sir na mga sitwasyon? Sitwasyon, opo. So ano sir ang naano nindo digdi? Anong nahiling nindong di ba sabi nindo ang reception ninda medyo magayunon man and siguro nag-iisip sinda na ini makakatabang pag nakaluwas na kami ining mga bagay ni ini. Ano sir ang ano diyan? Bali pag nagja-jump pa kamo sa laog pag nagti-training, may gamit kitang daradara, mga arog kaya na talagang practical na nakakaukod sila kang skills. Ano sir ang sitwasyon? Anong mahihiling ta kung ilaladawan ta sa mga paraan tabay? Pag kamuyaon sa
nakagear up ka mo sa training sa pagtutok do? Actually, sir, sa Poon, syempre, makanda kami kan so proseso na sabi sa mo kang Extension Management Division. Siyempre, okay. So, syempre, yan dyan, so profiling, TNA, so dyan ko na yan mapuon. Pagkatapos ka ito, syempre, so approval na kang proposal. Yes, So, pag na-approve ito, saka kami mapuon. So, ang kagayunan ka ito, kang pagpuon mi, zero talaga so knowledge kang participants. Yes. So, hindi pala ng mga participants tang ini, ta syempre, willing sindang makaukod talaga. Ang kagayunan, nasunod talaga sa mga yan ang instruction ano ko. kang Okay, mga tama. kang mga facilitator, kang mga resource person, kang mga yes. faculty implementers. So, dahil may unaon duman na talagang makakabilog talaga sin na itong Sabi nga din, sir. madalion pati sin na makaukod. Opo. Oh, yan sir ang Yes, po sir. na obserbasyon. Siguro ikaman daw, yaong kasanaman duman na maghapon, siyempre, madali mo talaga. Second choice talaga. Okay. Maukod ka, maukod ka. Yun po. So, iti pong mga nagkaarandilan mi, pag una mi nga ni, medyo, kasi sa loob baga kang facilities, primerong impression mo, iso sa baad kung Iyo. anong mga, Diba? ano sa to duman. Ito pala, nang pagduman mi, baliktad so nangyari, mga mabuoton pala Yes, so yes. mga kaibahan ta duman na PDLs. Welcome pa kami ninda. Yes po. Talagang willing talaga sindang supiga. Well, sabi nga ni ninda na pag nailing kami, na garo kami ilaw sa inda na so nagkakaigwasin na ki pag-asa. Yes, yes. Kumisan nga ni naabutan mi duman ang pagkatapos kan dakulong sindang activity sa laog. Pero kung minsan pag free time maninda, sabi mo nga ni nagdadama, nagchiches, mga libangan talaga nila na duman. Gitara. Instead na yaon duman, na-divert ninda so sa indang pag-isip sa skills training. Opo. So, pagkatapos kay niyo, kanso training mi duman, nailig man talaga so output kang mga PDLs. Imagine, ginibo mo lang ito kipirang Bulan. semester. Nakaproduce na ka ito. Wow. Kung sa eskwelahan ini, mga 2 semester, mga 4 na semester itong tinuro ta sa inda, o kaya 2 taon, imagine, nagibo lang inda in how many months? Wow, grabe yan. Starting from scratch. Yes, sir. From zero. Tapos, kumbaga. in 6 months, in 5 to 6 months, every Saturday pa yan, sir, ha? Okay. Limitado Narimate pa. ninda so, narimate ninda so, Wow, Project. gustong mangyari kang project. Project. So, iwan ini ang positive na nangyari duman Nakaka-inspire yan, sir. Madangugon ang istorya nindo. Opo. Salamat, So, sir. Nakaka-inspire. actually, bako lang ini may dinesign sa inda. So, nag-iisip man kaming i-design man ini sa mga barangay. Yes, sir. Ta syempre, pero naka-focus go na po ini sa inda. Piraman sa na kami nag-facilitate kay ni. So, siguro, kung sisay man ang gusto Opo. na magkaigwa ki mga skills transfer. Bako sana sa electronics, ang busit baga, igwa ki automotive, igwa ki electrical, igwa ki civil, igwa ki mga designer kita dyan Yes, sa sir. BID, igwa man na food tech, igwang sa education. May mechanical. So, sa may mechanical, siguro, ipaabot sana ang sa indang kagustuhan sa samuyang dekano o kaya sa satuyang presidente Yes, sir. na gusto man ninda kay mga araw kaning project ng objeto makatabang sa komunidad. Iyo. Yes. Kaya nga iyan ang sunod kong ihapot sa indo, Sir Gabos. Kung ano ang mga technologies na yaon dyan sa indong mga department. Yes, sir. Na kung in kaso, igwanin, sigurado mo yan, igwang naghihiling, igwang nagdadangog, dahil na yan Opo. duda. Kung mahiling man nila, uy, pwede pala niya itong nasambit niya ni Sir. Yes, sir. Pwede pala niya kaming makahagad ng asistensya sa busit, sa particular na department na yan. Dahil pala ng mga skills niya na pwedeng i-transfer sa inda para makaukod. So, i-ano niya to yan. Pero, i-ano po nindo yan, pinapong departments ka mo digdi. Actually, kami Sir, mic mo, sir. Actually, kami nakalads po kami sa electrical electronics department. Sarap po. So pigpaplano mi po na ang kung halimbawa
So electrical naman ang Magpa-training, sir. mapa-training. Opo. Pero ang kagayunan tampiga request talaga. So napunan mi na. Iyo. So, Continuation kasi, may, sir. may produkto na kaya, sir. Opo. Ipig-iistorya na yan eh. Kasi mapanagos kita oratsan, maparesot lang kita ng commercial. Sige po. Sige. Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Ipinagdiriwang tuwing ika-26 ng Setyembre ang World Environment Health Day. Protektahan ang kapaligiran para sa ating kalusugan araw-araw. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. At ngayon, narito ang ating hashtag Kwentong Marcafe. Ikaw ang bida. Stella de Torres po. Taga Emelda, Sanuhan, Batangas po. 53 po. Opo, napakahilig po at napakasarap po ng Marcafe. Ako po dati nananakit ang aking katawan at saka po madalas mahilo. Nahapdi din po ang sikmura. Ay sinubukan ko po uminom ng Marcafe. Ay talaga pong nawala ang sakit. Talaga napakahusay po ng Marcafe. Ay nasubukan ko nga po talagang maayos nga po ang Marcafe. At yun po ang nakakatulong sa aking kalusugan. Ikaw, anong kwentong Marcafe mo? Spiritual na gawain, pagsimba at pananalangin, kasama sa adhikain, upang Diyos ang gagabay sa atin. Tayo nang magkaisa, sama-samang lutasin ang problema. Sa SEDP, dito ka na. SEDP, simbang sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDP, dito na tayo. SEDP, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic,
Technogas, Condura, Calvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba ka mo? Yes na yes sa RRS! Galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so... Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. Kumain ng sapat, dapat balansa. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Ang kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Healthy habits gonna grow. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Okay mga tugang, 51 minutes po makalampas ang 10 o'clock. Oy, 9 minutos na lang po ang sa tuyang natatala. Pero halawig pa yun sir, 9 minutos. Dakul paligdi kitang papaabot sa tuyang mga paraan tabay. Sige sir, duman sa ginibon nitong extension activities dyan sa Busit, lalo po ang department nindo. Ano pa sir sa mga nahiling din na-observe na nitong mga maray, and then siguro, sabi tangani, kung nagtuturo guide ka mo, maski kayo sa mga bantay kang PDL, medyo nakaka-interest mo na. Ano Iyo pala po. niya kayo ni maglibong Bluetooth? Opo. So, yung naging observation ko man po duman, ako na nga so nagpagibok ang project na mag-assemble. So, jail officer po, nagsabay man po duman sa moyang training. So, yung mga nga sina sir, talagang nakuha nila sa pagbasa ka kang component, color coding, pag-tester gamit kang multimeter, and up to the point na nailing ko talaga duman, talagang experience ko man, na nailing ko, so quality man talaga kang pagsulda. So, imagine nyo, mga 5 bulan sana ini, halos gari professional naman yung style kang pagsulda. So, grabe talaga so nangyari, na kahit sa Sabado kami magduman, makaugma ito, pagkatapos kang aldaw ka ito, may nawawalat kang, sabi nga ni, investment ninda ito. Yung nga ni yan na skills, kaysa magiging ignorante ka talaga. So, yun po, sir. Baka sir may gusto kang pasalamatan dyan na pwede mo yan mabanggit habang may pa kita ang ano ko pa, ang ultimo ko pong iano sa Indo, yun na po nga niya na itong sinabi mo sir na plano. Ano sir, day pa kitang data pa ini kasabay sa table ta na mas expand ta pa ini ini extension na ini o di na una dahil may limitasyon man kita. Actually, nasa plano mi na po iyan na i-extend pa. Kaya lang sa ngunyan, limited man sana kami, dumanggo na kami nakafocus sa sarong area. Okay. Pero, kung may mga demand na hali sa luwas, na may mga agency or head kang mga barangay, na gusto man kaining sa moyang project, so willing man kami sinda i-schedule. I-schedule ta po yan. Or, pwede kitang top ki mga tao na maski magsabay na daay mag-conflict na syempre approve man kan sa moyang dekano tapos kan sa kang extension management division pero may kita maagi sa proseso may mga travel order na napigtatao sa moya baga dipisil man na day kita magkuha travel order delikado man po baga. Awol kita kan. Sa tuyang trabaho. So basta kami po, may nag-uurulayan man po kami, igwang man po kami na plano na aside kang sa PDL, sa mga PDLs, mga dyan, pwede man po kami sa mga barangay communities. Barangay level, sa mga sa katuyang komunidad. So, basta, magsurat sa naman sa Bicol University, ipaaraman sa moyang dekano, sa BIO Extension Management Division, o kaya kay President. So, pwede man sindang magsurat. So, yaon sa naman po kami ligdi sa
sa busit na pwede may i-extend ang samuyang mga nagkaararama na skills. Balik kaya sir, ang sangon niyan, ang pigpa-prioritize ta, lalo na po kamo, yung muna ining mga sektor baga sir, na talagang halos daing nakakatabang, ano. So, talagang very ano sinda, handicap sinda na siyempre, limited ang sendang hero, dahil sinda ning kwartang sobra para makaukod. Ini ang big prioritize ta. Tayo man bagay ni ang pinakang obheto kang extension function. Yes, sir. Kan Bicol University in general and kang sa Indong College in particular, sir, na iirinuton tangon ining mga sektor na inin talagang nangangaipong maray nin tabang. Sir, gusto kong ihapot sa Indo. Siguro sabi nindo ining activities nindong ini mga garo pioneering nindo ini sa luwas, no? Ano man silang pagmati pag ang pigtuturoan mo bako ng estudyante? So, magayonon po ang pagmati mita. Sabi ko nga ni, maski napapagal kita maghapon, so garo nakakatanom naman kita sa langit. Kan sa tuyang siyempre deta baga deta man maaraman na anytime, anywhere, pili ka kwaon. At least ikaw na kitang savings sa May langit. investment na. May investment na kita sa langit. Maski puro paano, ikaw kitang magayon na naginibuhan digdi sa kinaban. So, yun man sinisiguran sa muyang magiging legacy kumbaga na makatabang sa mga tao na matransferan sa moyang skills and knowledge sa inda pong social responsibility. Social responsibility. Actually, sir, kitang mga teacher, iyan ang data masyadong naririparo, pero naririparo kang iba. Narundo man ko, sir, one time, ma-kick off, mag-graduate na sa mga 4th year. Sabi sa kuya, sa journalism, sabi sa kuya, sir, tawin na kami ng mensahe. Tada ikaw man makakaiba duman. Alam mo, sir, tabisiyon ako, nag-compose ako sa text, sabi ko, ito next coach. Tapos sabi ko, forward ko na sa iyo. Okay na, pagkabot duman, after mga pirang oras, nag-upload sa ko, so tinawang ko kay itong text. Si Henor ang apelyido. Ay, si Gotis, Sabi niya, sir, nag-iiyakan dito. Sabi ko, bakit? Sabi ko, inaway mo ba? Hindi, binasa ko lang yung text mo. Sabi ko, nag-iiyakan ba? Di, binalikan ko, sir. Tako, ano bang tinext ko? At nabibisip ko. Aram mo, sir, so out of, store dyan sa ko, nakabidinext ko, sir, arong kayo na yun. Sabi ko, thank you very much to all of you for allowing me to become part of you. I will cherish that forever. Inarang ko lang kayo, sir. Tinext ko baga. So, giniklaan, sir, baga. Ito pala, duman ko lang, sir, na iding. Kita pala, sige kitang hiras. Dahil nga ni Aram. Yes. Kung ano nang ginibuta. Buda so anecdote ba, teacher, baga, sir, na pinapila sa Gate of Heaven, no? Pinapila, hinapot ni St. Peter kung, what did you do while on earth? Gabos na mga professional, mga, I am an architect, I am a doctor, I am sa dulo, kang file, nakadukoon sa sarong ano. Sabi niya, oh, you, what did you do while on earth? Nothing, sir. I am not a doctor. I am not a lawyer. But I think I made them all. Sa teacher ko lang, I made them all. You go to heaven. Sabi, you go to, mga anecdote man lang yan. Pero, I mean, just to emphasize, baga, sir, ang role ta, nako minsan sa sobrang trabaho ta, dito naman yun nagkaka-receive na kita pala, nakulo na kitang tinabagan, nakulo na kitang hinatod sa maray na nakamugtakan. Yes, sir, lalo na po kamo na ang trabaho nindo. Bako dahil kita nagtuturoon ng theory. Mga principles lang and then hands-on. O yan ang yan sir ang ang daradara ta. Madagdag ko man. Sige, sir. Sir mo. Ano yan? Kung kita baga nagtuturo sa mga estudyante. Ining experience mi digdi sa extension. Pinag-iistorya mi sa inda. Kung ano ang mga experience mi dyan, anong nyata na ining mga tao nakalaog digdi. Tanganing, ining mga estudyante ta sa luwas, mag-guide sinda na arog pa lang kayo ang sitwasyon sa laog. Kasi daday man nag-aram dyan kung anong sitwasyon. Kita, natawang kityan sa na mahiling kung anong sitwasyon sa laog. Ngunyan, as extensionist, kita manan madaraduman sa mga estudyante kung ano ang sitwasyon sa loob para sinda mismo, oy, di kita makibong araw kayo ni. Araw ka kinang sitwasyon. Tama. Bako sa na one way, nakita maduman tatawan ta ki pag-adal sa mga PDL, instead, kita man, hilingon ta sa sitwasyon sa laog, papaano taman
kunyan sa luwas, madara sa luwas. Yes, sir. Oh. Tama po yan, sir. Kumbaga, dailang naka-confine sa classroom ang mga naaadalan ta. Garo man yan, sir, sa journalism, sa broadcasting. Nasabi ko nga ni, kadakalang kan mga professor mi, sir, at the same time, nagpa-practice yan, sir. Nagpa-practice. Tanganing, bako lang, dahil tabig menos ang libro, importante yan. Pero kuminsan ang nakasurat sa libro, pag tinest mo sa luwas, medyo may ibang mga bagay kang mauukudan. Eram nindo, sir. Gusto ko pang makiulay sa Indoning halawig iling ang oras na. Lesson sin. Lesson sin. Marit tadi kita bigbabagtigan ni ni technician. Sige, itatawan ko po ka muning pirang panahon na kung ano po pang gusto ninyong sabihin pa mga parting message bago po kita magbutas sa programa. Go ahead. Sige po. So, magpapasalamat po ulit kami, lalong-lalo na sa aming dekano ng Busit, Dr. Jonathan C. Arroco. And also kay Madam Wilma Pahavera, the Busit Coordinator sa Extension. The Director for BUEMD Extension, si Dr. Marcia Corazon P. Rico. And of course, si Vice President for the Research and Development and Extension, si Dr. Marisa N. Estrella. Siyempre, buot na puso na papasalamat kay President Baby Boy Benjamin D. Nebrest, aming presidente sa Bicol University. And dagdag ko lang po, nasabi ni Sir Kasuba, gusto estudyante, nagkigwa po kami ka-partner duman sa extension program, si Steven tsaka si Julian. Naging partner mi po ito duman sa pag-experience ang alumni sa naging project mi po sa PDL. Yan po. Opo. Sige, sir. Thank you very much po. Sir, wapa ka sa inyong sige po, May pa-shoutout. Okay, shoutout pala. Joke lang po. Kami po nagpapasalamat po sa Gabos na nagtarabang po sa Muya na para mabuo ining proyekto. Dahil ko nasaro-saroon, naka-lodge nito kay Professor Baleon. Sa sakuyang mga pag-iriba, salamat nakabuo kita kang araw kay ning magayon na proyekto. Sana dakol pang proyekto kitang maginibuan na magkairibahan ang electrical and electronics department. Iyon man sana po. Okay, sige sir, Sales. Sige po sir. Salamat siyempre kay sa satuyang angkor. Sir, kung bako sa iya, dahito manini may yan so programa ta sa luwas. Ini nga ni na dakulong kitang gustong itabang sa luwas. Yaon sa nakita digdi sa sa bio kung anon mga teknolohiya na gusto ninda, pwede madali man lang digdi sa radyo, mag-upload o kung papaanohon. I-contact lang digdi sa tuyang programa na regular man hindi digdi sa sa Veritas. Sa Veritas. Iyon lang po. Okay, sir. Salamat po sa Gabos na ginanyog mo yan sa programang ini po. And so, fortunate po na kami makatabang sa iba. Nagpapasalamat po ako maray sa Gabos na yan. Okay, sige. So, yun po mga tugang, naka-utang kitang 3 minutos. So, sa pagharap po ka mga pag-iriba ko digdi sa studio, personal po sila nag-appear digdi, bako Zoom. Yaon si digdingon yan, yaon si physically Gabos. Si Engineer Joseph Christopher Bustamante, si Professor Joel Sales, si Professor J.R. Balyon, asin si Professor Adrian Usman, kang Buset po. So ako po girarayang sa inyong amigo sa pangarang kang Gabos na opisyalis kan Bicol University sa pangarang sa kong partner, Professor Edgar Barameda. Ako po si Seth De Matera, kan BU College of Arts and Letters. Salamat po, hasta sa masangling Sabado. Webes. Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes.